Buenas tardes, profesor. Buenas tardes. Yo estoy llamando Matías Alejandro Palomino Ríos, de primera de secundaria, y esta es mi exposición de los efectos positivos de la pandemia hacia la naturaleza. Primero, me da contaminación, porque, por ejemplo, en China, que tiene una gran población y aplicó la cuarentena, el aislamiento y la ausencia de carros en la vía pública, ha disminuido las emisiones que causaba el parque automotor. Y aquí también está causando lo mismo. Otro también es que se ha visto aguas más limpias. Por ejemplo, en Venecia, Italia, en años anteriores era agua más sucias y ahora es más limpia. Hasta se pueden encontrar patos, peces y hasta un pulpo. Debido al aislamiento social, las personas han sabido cómo ahorrar, reutilizar y reciclar cosas y cómo utilizar su dinero adecuadamente. Y esto nos ayuda a comprender cómo, y también a comprender cómo esto afectará, cómo no reciclar afectará no solo a estas generaciones, sino a las futuras. Por ejemplo, en vez de botar una botella ahí, y no, ahora lo vuelvo a utilizar porque ya no hay tanta plata por la cuarentena, porque han despedido a muchas personas. Vamos por aquí. En España se ha disminuido el tráfico de personas en la vía pública. En España, la semana del 9 al 15 de marzo, se ha disminuido un 23% de personas en la vía pública. Y esto, y también algunos comercios, así comercios que están en la calle, ambulantes. Bien, ¿esto qué nos dice? Bien, por ejemplo, muchos ambulantes botan así sus desechos, botellas ahí que no sirven, lo dejan ahí en la pista, cáscaras de tal vez hacen caña de azúcar, lo dejan ahí tirado, de residuos, botellas, basuras, y ahí nomás lo dejan, se van a otro sitio y dejan ahí contaminado y nadie se hace cargo de ello. Después, vamos con otro, fauna salvaje. La fauna salvaje también se ha ido beneficiando porque debido al aislamiento en China es muy tradicional que se coma o se use para medicina animales exóticos. Y estos animales exóticos están en lista negra roja o en peligro de extinción. Debido al aislamiento que nadie había podido salir de su casa, estos animales han podido refugiarse, encontrar nuevo hábitat o reproducirse. Vamos con el último, que es el turismo. El turismo contamina mucho, un 8% de todo la comunidad de contaminación del mundo. Y como varias líneas no han podido viajar por el aislamiento y la cuarentena y que todos hayan cerrado en su casa, han dejado de contaminar tanto el aire y los cielos. Eso sería todo. Muchas gracias.